بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь аятехь далийна: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора шена чохь са долуш долу дегӀ валар Ӏовшаш дезаш ду аьлла. И бохург хӀун ду аьлча, Дала хӀокху дуьнен чохь са кхуллуш хьакхоьллина долу дерриг а хӀума а и лийр долуш ду, юха кхана догӀу долчу къематдийнахь церан хьесап дийр долуш ду. ТӀаккха Дала кхоьллина долу адамаш, оцеран бусалба нах ялсамане гӀур бу, Делан къинхетам царна, Делаца керст вина керст нах, уьш жоьжахате гӀур бу. А кхин йолу акхарой, олхазарш, кхин йолу са долу хӀуманаш, уьш а къематдийнахь Дала гӀовтта а йина, дуьнен чохь и са долу хӀуманаш, акхарой, олхазарш, кхин йолу хьайбанаш, цара дуьнен чохь йолчу хенахь вовше дина долу зулам, вовше катоьхна, тӀаккха зе дина, зулам дина, ницкъ бина долу хӀума, иза царна юкъахь нисдина, юха латта а хилла, и хьайбанаш уьш дӀайогӀур йолуш ю. А адамаш вай хӀинца хьахам ма-дарра, АллахӀ Дала хьесап дина, адамийн къематдийнахь ши некъ хир бу-кх. إما إلى الجنة, ялсамане, бусалба нах Дала шен шорта хила болу къинхетам царна ялсамане ботур бу, وإما إلى النار, шолгӀа некъ хӀун бу аьлча, иза жоьжахати ю-кх. Дала бусалба нах жоьжахатех Дала дерриш а лардойла вай. Пайхамар хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийлахь долу хьадисехь: «أكثروا من ذكر هادم اللذات». Марзонаш хедош долу валар дукха хьехадеш хилалаш боху. Валаро, тахана, делахь, со жима ву, со воккха ву, со могуш ву, со цомгуш ву аьлла а доцуш, валаро хьан дуьненан марзо хада а йой, стаг эхарт дӀаверза-кх. Цундела, делахь, воккха ву, меттахь Ӏуьллуш ву, са ийзош ву аьлла, стаг хьалхаваьлла меттиг а бац. Жима ву, къона ву, могуш ву аьлла, стаг тӀаьхьависина меттиг а бац. Хийлаза вайна, хьал хӀутту вайна, хьенех-минех цомгуш хилла тхо, и ларван цунна юхахь, цунна Ӏуналла дан, цунна терго ян цӀа веанарг, и цунна юхахь Ӏаш верг вала а лай, дӀавулла, и кхо ларош Ӏийнарг, и хӀинца а меттахь Ӏуьллуш хуьлу. ТӀаккха валар мичахь ду ца хаьа вайна. Цундела пайхамар хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Вай дерриш а дала дезаш ду, пайхамара: «أكثروا من ذكر هادم اللذات». Марзонаш хедош долу валар дукха хьехадеш хилалаш боху. И боху хӀун ду аьлча, бусалба стаг ша лийр вуйла а хууш, даима а цуьнан бӀаьргашна хьалха, цуьнан коьрта чохь ша вала везаш ву, миччу хенахь а вала тарлуш ву ша, вала тарлуш ду шена, кхана Ӏуьйранна къематдийнахь Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, хьесап дина, ша дуьнен чохь лелийначух жоп дала деза аьлча, тӀаккха цо ламаза тӀехь а самавийр ю, мархана тӀехь самавийр ю, тӀаккха кхидолу хӀуманаш тӀехь цо самавийр ю, зулам деш и хир вац, тӀаккха нехан хьакъ дууш и хир вац, нахе харцо юьйцуш и хир вац, тӀаккха валар дагахь долуш волу стаг ша лийр вуйла хууш, кханенна кечам бан гӀерташ хир ву иза. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга иштта весет дина-кх. Дика ду, стаг цомгуш хуьлий, меттахь Ӏилла а Ӏуьллий, тӀаккха цомгуш хуьлий, меттахь Ӏилла а Ӏуьллий, цамгаро лаца а лоций, цхьа хан-зама а йоккхий, тӀаккха и стаг леш хьал хӀутту вайна. И стаг цомгуш хилча, хӀун дан деза цунна? Цомгуш хилла, лецам гар кхетта-кх хьонах. Са ийзош ву-кх хӀара, хӀинца кӀелвисина ву-кх хӀара. ХӀинца юха кхин хьала а гӀаьттина, та а велла, метта а веана, дӀахьур волуш вац-кх хӀара олий, хьан цхьа ойла кхоллалуш, цхьацца биргонашна тӀетойжанна, стаг воккхахиларца, цамгаро лацарца, иштта хьал хӀутту-кх вайна. Иштта нагахь санна оцу хьоле стаг вирзича, цунна хӀун дан деза аьлча, иза къилбехьа верзе олуш хезна-кх вайна. Жайнахь муха ду? Стаг цомгуш хилла валар чу вирзича, къилбехьа верзве аьлла ду. Къилбехьа верзор хӀун ду? Къилб вай ламаз дечу агӀора, тӀаккха къилб ду вай аьтту агӀора, аьтту агӀо кӀелахь а болуш, аьтту агӀора охьа а вуьллий, юьхь къилбехьа а йолуш, иштта охьавуьллу иза. А дика ду, цомгуш волу стаг, хьуна лулучу агӀор дӀакарчо, хьакарчо, иза аьтто боцуш, иштта Ӏиллур воцуш хьал делахь, цуьнгахь гӀийла хьал делахь, тиша хьал делахь, вай ма-боххура, аьтту агӀо иштта бухӀа а биллина, юьхь къилбехьа а ерзина, иштта и Ӏиллур воцуш и хьал делахь, тӀаккха хӀун дийр ду аьлча, и Ӏуьллуш волу цуьнан мотт, цуьнан маьнга, иза когаш хьалха болуш, къилбехьа хьала а берзийна, когаш хьалха болуш. ТӀаккха цуьнан ворта Ӏуьллуш йолу меттиг бухӀа гӀайба а, хӀума а биллина, корта хьалаайбийр бу аьлла ду. Когаш нисбо ахь къилбехьа. ТӀаккха маьнга иштта къилбехьа дӀа а берзабой, юьхь къилбехьа дӀайирзина а йолуш, гӀойле айелла а йолуш, иштта охьавуьллур ву иза аьлла. Хьовсал, стаг валар чу вирзича, са ийзош и Ӏуьллуш волчу хенахь, и волчу чохь, цунна юххехь, цунна хезар долуш, и кхета а кхетта, цо ша тӀаьхьара эр долуш, «Ла илахӀа иллаллахӀ» алар, иза суннатехь лоруш ду. Пайхамаран хьадисехь муха ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله». Аша валар чу вирзина стаг волчохь «Ла илахӀа иллаллахӀ» олуш хилалаш шу аьлла. Оцу цомгушчуьнга, оцуьнга ахь «Ла илахӀа иллаллахӀ» алалахь бохуш, цуьнга и ма баха аьлла. ХӀунда аьлча «Ла илахӀа иллаллахӀ» бохург, иза цуьнан маьӀна вайна хууш ду, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш Дела вац, АллахӀ Дела воцург боху маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха и дош цо чекхдаллалц дӀаалар а ца хуьлуш, цуьнан са далахь, ахь нуьцкъаргӀа ала а аьлла, са ийзош Ӏуьллуш волу, и кхераме долу дела, цунна дага а деана, цо ша и эр долуш, ша кхетам чохь а волуш, ша и эр долуш, цунна дагадаийта аьлла. Цунна дагадаийта олуш ду иза: «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله». Са ийзош Ӏуьллуш волу стаг волччохь цуьнга алийта, дагадаийта «Ла илахӀа иллаллахӀ» ала аьлла. А цуьнга шега ахь и алалахь, хӀинца и алалахь, цуьнга алалахь, ца алалахь, холчохь велахь, вацахь, цунна цу тӀехь настаивать ма де аьлла. Хьовсал, иза пайхамаран хьадисехь деана ду. Пайхамаран кхечу хьадисехь деана: «من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة». ХӀокху дуьнен чохь Дала цхьацца хенаш елла-кх массарна а. ХӀокху дуьнен чохь ахь йоккхуш йолу хенан тӀаьххьарниг, то есть хьо лечу хенахь хьан «Ла илахӀа иллаллахӀ» боху дош тӀаьххьара хьан нисделлехь, «دخل الجنة», ялсамане вахана хьуна хьо боху. Цундела пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь баьккхина кхаъ бу бусалба нахе. Са долчу хенахь тӀаьххьара дешнаш «Ла илахӀа иллаллахӀ» цуьнан нисделлехь, и стаг декъала хилла аьлла. Цундела и цуьнга «Ла илахӀа иллаллахӀ» цунна ала дагадаийта, и волччохь и хьахаде аьлла ду. Дика ду, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчан суннатехь деана ду, вайна бусалба динехь суннат ду, Делан элчан хьадисехь деана а ду: «اقرؤوا على موتاكم يس». «اقرؤوا», аша дешалаш, «على موتاكم», са ийзош Ӏуьллуш волу стаганна, хӀинца са долу, са ийзош Ӏуьллуш олу-кх вай цунах, хӀинца са долу леш волуш волу стаганна сурат Ясин, Ясин сурат дешалаш аьлла. Иза а пайхамаран хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина ду. А дика ду, хӀунда доьшуш ду и аьлча, имамаша оцу хьадисан маьӀна деш а, жайнашкахь а, вайна ма-хаъара, Къуръан доьшучу метте Делан къинхетам тӀебуссу, муьлхха а Делан калам доьшучу метте Делан къинхетам тӀебуссуш бу. Кху меттехь Ясин бохуш дерг и билгал хӀунда дина аьлча, Ясин Къуръан дог ду аьлла меттиг а бу жайнахь. И Ес дешча, са далар атта хир ду, Делан къинхетам тӀебуссуш меттиг и йолу дела аьлла. ТӀаккха дика ду, и муха деша дезаш ду аьлча, масала, са ийзош, са долуш стаг ву, оцу чохь ахьа пайхамаран хьадисехь деана долу дела, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна сурат Ясин, Ясинна Ес дӀадоладе ахьа. ТӀаккха Ясина деха маситти кехат, маситти страница агӀо йолуша деха сурат ма ду. Хьо и долийна и доьшуш волуша, цуьнан са дела. Хьо и до конца чекхдаллалц дӀадеша дезаш вуй аьлча, вац. Хьан Ӏалашо хӀун яра? Хьоьга жайно бохуш дерг хӀун ду? Са долуш меттехьа, цунна Ес деша аьлла, цуьнан са ма деллехьа, хьан Ес сацичхьана ваьлла-кх хьо. Коьрта Ӏалашо, жайнахь хьахийнарг, Ӏилманца йогӀуш ерг и ю. Ахьа цхьаболчара ворхӀ дийнахь буьйсанний, цхьа хӀун дина дайта дай. ТӀаккха цхьа хӀинца тӀаьхьарчу хенахь шина-кхаа амо хаьттина соьга кешнашкахь, хӀора буьйсанна дӀа а воьдуш, Ес деша бохуш шега. Цхьана жима стаг доьшуш мутаӀелам ву иза, кешнашкахь дезаш. ТӀаккха хьуьлла тезетахь охьахиъча дезаш. Уьш дерриш а наха шайгара тӀедиттина хӀуманаш ду. А суннатехь дерг хӀун ду? Суннатехь дерг са долучохь оцу са долуш волу стагана, оцунна са долучу хенахь Ес дешар и ду. Эццехь суннат кхочуш хилла. КхидӀа дерш оцу чохь дезаш, хьалха дезаш, тӀаьхьа дезаш, стаг ша дийна волчу хенахь, де буьйса а доцуш, Ясин деша а деза, Аятал-Курси деша а деза, Къуръан деша а деза, ницкъ кхоччу барамехь доьшучара саца а дина, юккъе йоккха промежуток хан ца йолийча, хӀора дийнахь Ӏамал ян а еза, ткъа жайнахь лаьтташ цхьаъ хуьлу, адамо лела кхидо. Цундела суннат хӀун ду аьлча, суннат дер ду, суннат дер ду, иза са долучохь оцу стагана Ес дешар, иза са ма даьллехь, вай хӀинца ма-аллара, Еса сацадан йиш йолуш ду. Цхьаммо хоттур ду, дӀадеша йиш юй аьлла. Дер ю-кх хьайн лаахь. Къематде даллалц хьала ца гӀоттуш деша йиш а. Ну, оцу хӀора хӀуманна шен низам ду-кх лардеш вай. Жайнахь билгалдина низам ду. ТӀаккха дика ду, цомгуш дерг ойла муха хила еза, ша цомгуш хилча, ша кӀела а висча, ша са ийзо а волавелча, оцуьнан ойла АллахӀ Дала, АллахӀ Дала шех къинхетам бийр бу, Дала шена геч дийр ду, АллахӀ Делан къинхетам шорта бу, боккха бу, Дела къинхетаме ву, Дела геч деш ву, Дела, АллахӀ Дела тоба къобалдеш ву аьлла, Делаца йолу юкъаметтиг иза ойла Дала шех къинхетам бийр бу аьлла хеташ хила везаш ву иза. Пайхамар муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ана Ӏинда занни Ӏабди би». Пайхамар боху, тӀаккха АллахӀ Дала боху аьлла, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху, оцу шен лайна моьттинчуьнца, цуьнан шеца дика моьттинехь, то есть къинхетам бийр бу моьттуш велахь, къинхетам бийр бу ша, ахь Делан къинхетамах дог диллахь, иза керстанал лоруш ду. Цундела муьлхха а бусалба стаг, и мел чӀогӀа Ӏеса хилча а, и могуш-маьрша а волуш лелаш волчу хенахь а, и цомгуш хилча а, и валар чу вирзича а, и са ийзо волавелча а, Делан къинхетамах дог дилла йиш йолуш дац вай. Делахь цхьа хӀума ду, вай тахана могуш долуш, маьрша а долуш, когаш тӀехь а долуш, дӀа а, схьа а доьлхуш, вай лелаш долчу хенахь, цхьаболчара ма-аллара, ламаз де аьлча, ламаз а ца деш, Делан къинхетам боккха бу. Марха кхаба аьлча, марха а ца кхобуш, Делан къинхетам боккха бу. ТӀаккха хьо рузбан вола аьлча, рузбан а ца вогӀуш, Делан къинхетам боккха бу. Вай, ахьа нахана зулам ма де, бусалба нах хьийза ма бе, бусалбанийн хьакъ ма даа. Хьайн лулахо велахь, гергарниг велахь, балха тӀехь, лулахь, куьпахь, юьртахь, Доза ма къийса, латта ма къийса, харцо ма ийца. Ахьа аьлча, а, сан дог цӀена ду, Делан къинхетам шорта бу бохуш лелахьа, тӀаккха ма тешнабехк хир бу. АллахӀ Дала ламаз а тӀедиллина вайна, вайга лардайта. Марха а тӀедиллина, вайга лардайта. Кхин йолу Ӏамал, Ӏибадат а тӀедиллина, вайга лардайта. ХӀара хьарам ду шуна, хӀара хьанал ду шуна аьлла, доза билгал а дина, вайга лардайта. Ахьа и лар ца деш хьо лелла хилча, Делан къинхетам боккха бу бахахь, тӀаккха Делан къинхетам боккха буйла хаьа вайна. Ну, деш ламаз а доцуш, кхобуш марха а доцуш, еш Ӏамал а йоцуш, цхьа а деш дика а доцуш, тӀаккха и бахахь, оьзнах тешнабехк хила герга ду. Хьовсал, Къуръан аято муха боху, тӀаьххьара дерзош, оцу тӀедоьгӀна. «وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم». Де аьлча, деш ламаз а доцуш, кхаба аьлча, кхобуш марха а доцуш, хьарам-хьанал къастаде аьлча, и къастош а воцуш, зулам дарх ларло аьлча, цунах ларлуш а воцуш, еш дика Ӏамал а йоцуш, со иштта ву, суна иштта хир ду, вуьшта хир ду бохуш, и лелахьа, оцу Къуръан общий маьӀнангахь муха ду, и дакъазавала тарло аьлла ду-кх. Цундела Делан къинхетам шорта бу, Делан къинхетам боккха бу, вай ламаз дича, вай марха а кхаьбча, вай Ӏамал йича, вай Ӏибадат лардича, вай ницкъ кхочу барамехь маьждиге хьа а даьхкича, рузбана а даьхкича, Делан Элчан суннат вай лардича, АллахӀ Дала массарех Дала къинхетам бийр бу вайх. А Къуръан аятехьа: «نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم». «نبئ عبادي», ахь сан лайшка дӀаалалахь, боху Дала пайхамаре, «أني أنا الغفور الرحيم», ша къинхетаме хилар а, ша гечдеш хилар а. ХӀинца вай ма-аллара, Делах кхера а кхоьруш, цхьа Ӏамал еш, ларлуш, хьо Делан новкъахь дӀаваха гӀерташ велахь, АллахӀ Дала хьоьгара гӀалат даьлча ша гечдийр ду хьуна боху. Оцу аятан шолгӀа агӀо муха ю? «وأن عذابي هو العذاب الأليم». Ну, ахь иштта нахе дӀахаийталахь боху, шен Ӏазап и чӀогӀа лазош Ӏазап дуйла а дӀахаийталахь боху. И боху ду, как будто и хьалхарниг ахь лар ца дахь, тӀаккха хӀокху шолгӀачун декъахь ву хьо, цунах ларлолахь боху ду-кх. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала шен шорта хила болу къинхетам тӀе а балхина, Дала декъал дойла вай, ладогӀарна Дела реза хуьйла. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.